Ég ætla að stökkva af þakinu, hérna. Þetta eru 5 metrar. Þetta eru svona 5 metrar eða eitthvað meira. Ég ætla bara að prófa þetta. Ég ætla að gá hvort ég get lent á garðstólnum hérna. Grunum, brjóta aðeins meira og dótinn hennar með mér. Sjáum hvort þetta tekst. Ég þorði ekki að stökkva á hann. Ég þorði ekki að stökkva á hann. Hvernig var þetta fall? Þú reist ekki við. Nei, ég þorði ekki að stökkva á hann. En nú eftir eru komin í slísól eftir fyrir dag eða slís stökkja af hússtökkinu heima og ég veit ekki hvað er aðfætinum en ég get ekki labbað ég hitti ekki stólinn og hitti mig andlit á stólinn reyndar en svona er það, kíkjum inn og sjáum hvað er aðfætinum komið Konur upp á slys og við erum alltaf settir í sama helvítis barnaherbyggi nákvæmlega sama herbyggi um alltaf færi Nákvæmlega, þetta er Eða sjá hérna nákvæmlega sama helvítis drall var þegar Siggi kom hérna Svona er að stökkva að helvítis þökum Snargur ekki Jú, reyndar Hvert það að fara? Máttu að taka mynd á fætinum? Nú leiðum bara eftir Right Svo kom út úr þessu var að ég Hvað, sleit eitthvað? Fagnar og liðbandasleit Liðbandasleit og eitthvað sást ekki brotsamt Það samt ágætt en Hvert að nota þessi hækju? Já, nei, no! Krasshópur gerir það ekki. We live dangerously. Já.